Nki gekogera sometime nore nomonto nore ase enyiomo nore nomonto nore ase enka either nonyiomete gose mbono obwate esabu yokonyioma nobwate girlfriend. The girlfriend you have ni mtu unaprovidia kila kitu anataka kwa hii maisha but huyu mtu unaprovidia kila kitu anataka kwa hii maisha bado ni mtu ana cheat. Kwamoa kera egento atagete, kwamobeka buna atagete, kwamoa ebesa buna atagete, but rituko ritaraera kwanyora ng'a omonto oyo iga bono iga nigo abwate omonto onde, nigo abwate omosani onde. Ekiagera naroche gari chinsemo na echia ilikuwa Busia, eh, mtu ameweka msichana vizuri, amembaia hadi gari, amemweka kwa familia bo, eh, nagorete mpaka eploti amobekerete erieta riaye, lakini omosubati oyo iga at the end of the day, Nigo abwate akamonto kande korwa isiko. Bono ekero are komoboria amaswali amobwatete direct omanyete nabo okonyora ng'a amatuko ya omoibi nigo are 40 ndire agoika 32 Ekero amobwatete iga aria nigo amoboretie ng'a ninki ntarakora? Omonto oyio iga egento amotebetie, torakora kende korende nkerecha. Sometimes nkerecha gose nabanto bare ababe. 0741 583878 Omonyoke ensemo eri ne eya uh, Facebook live goetera Getembe TV aria notobegete post entengo zaidi being a vibes Monday eh, Danley agoteba ng'a goticha ensemo chire by the way ne chiamate motonto ananiambia yuko ndani ya show naende ekero twaborire swali erio monyoke ansari nga beka ngo richibu riago ne eriabe na ekero kwabekire richibu koruga abwo nari tokomanya ng'a sometimes why.